Den Dag um Weier zu Stengefort, eng flott Manifestatioun, déi all Joer Uganks September ronderëm de Weier organiséiert gëtt vun der Stengeforter Gemeng mat der Klengbettener Musek zesummen. Dëst Joer e bëssen anescht wéi déi Jore virdrun, mir hunn alles méi op de Weier konzentréiert, mat natierlech wéi gewinnt vill Spiller an Attraktioune fir d'Kanner, fir d'ganz Famill, Fëschen, Facepainting, Spraypiece an natierlech net ze vergiessen och puer flott Museksgruppen, déi hei ronderëm de Weier ginn. Also e flotten Dag fir d'ganz Famill an enger flotter Ambiance, schéin am Gringen hei zu Stengefort. Oh, settle down, far from town, get me a pirogue. And I'll catch all the fish in the bayou. I spent my money to buy fun to what you need. Oh, oh, son of a gun, we gonna have that fun on the bayou. Oh, jambalaya, fish pie, filet gumbo. Cause tonight I'm gonna see my share of Oh, pick guitar for me, Johnny Gill. Son of a gun, we gonna have big fun. Let's go. Mir befannen eis hei an der wonnerschéin renovéierter Villa Collart, wou elo zënter enger kuerzer Zäit de Syndicat d'Initiative vu Stengefort säin neit Doheem fonnt huet. Viru kuerzem si mer aus der aler Schoul heihinner an dës flott Raimlechkeete geplënnert, déi mer vun der Gemeng zur Verfügung gestallt kréien. Hei an deene Raimlechkeeten hu mer eis ëmfaassend Archiv kënnen ënnerbréngen a sécuriséierte Raimlechkeeten, wou och feiersécher ass, sou dass vun där Säit näischt ka passéieren. Hei hu mer och optimal Aarbechtskonditioune fonnt. An eisem Archiv hu mer eng ronn 300 thematesch Dossieren, wou mer an all deene Jore gesammelt hunn. Mär hunn eng ganz Rëtsch och eege Publikatiounen, déi ee sech kann heihinner ukucke kommen, respektiv awer och kafe kommen. An dann, wat mer och dann maachen, wat mer scho gemeet hunn, mee wat mer awer elo kënnen nach besser organiséieren oder méi oft maachen, dat sinn Ausstellungen, thematesch Ausstellungen, wou mer direkt uschléissend un eise Raimlechkeeten och Ausstellungsraimlechkeeten hunn, déi mer dann kënnen profitéiere fir eben eis, eis meeschtens Biller, Fotoen kënnen ze presentéieren. Déi Ausstellung, déi mer elo hei presentéieren, ass, si Fotoen aus dem Zweete Weltkrich, méi genee vum zéngte September 1944, vun Hoen, Klengbetten a Stengefort hei, an zwar op den Dag genee vum zéngte September. Dat ass e klengen Auszuch aus eisem Archiv vu Fotoen aus dem Zweete Weltkrich. Den zéngte September 1944 hunn déi Däitsch sech ewech gemeet, hunn awer nach moies um 6 Auer d'Bréck hei iwwer d'Äisch gesprengt. Bei där Sprengung si verschidden Haiser hei beschiedegt ginn, ënner anerem de Café Moritz, wou ganz grouss, ganz grouss Schued entstanen ass. An anscheinend sinn d'Steng bei der Sprengung wäit erop an d'Lëtzebuerger Strooss och geflunn. Géint 3 Auer mëttes dunn, du sinn d'Amerikaner hei a Stengefort eragefuer, an zwar komme se vun vun der Lëtzebuerger Strooss Strooss uewen erof gefuer a si begeeschtert vun de Leit hei empfonge ginn. Déi Leit, déi sech fir eis Dokumenter interesséieren, déi kënnen awer och ausserhalb vun den Ausstellunge bei eis kommen, an zwar si mir ëmmer dënschdes owes tëschent 8 an 10 Auer hei. Do kënn een einfach laanscht kommen a kucke wat mer esou hunn. Respektiv wann een eppes ganz Spezielles sicht, da kann een dat och bei eis laanscht siche kommen. Mär hëllefen dann do gären, fir dat erëmzefannen. Well mär sammelen net nëmme fir ze sammelen, mee eben och fir de Leit, déi interesséiert sinn, dat zur Verfügung ze stellen. Gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären. Ech wëll Iech dann hei den Owend hei häerzlech begréissen fir eis Billerausstellung hei an der Aler Schmelz zu Stengefort. Ech wëll och extra begréissen eise Vertrieder vun der Gemeng, den Här Andy Gilbertz. Hien ass aus dem Schäfferot. Dëst ass déi zwieleften Ausstellung mat Biller, déi mer vun eise Memberen hei maachen. Et ass dëst Joer awer och en extraen Evenement dobäi. Et ass nämlech en Joint Venture zesumme mam Photo-Ciné-Club Objektiv 2001 vun hei vu Stengefort. D'Ausstellung u sech ass am Fong vum Gaart an Heem Hoen organiséiert, op Wonsch vu senge Montagsmaler, wéi ech se ëmmer nennen. An zwar doduercher, déi Leit treffe sech méindes owes ab 6 Auer am Pompjeessall zu Hoen, fir hirem Hobby, Molen an och aner Kënschthandwierker kënnen nozegoen. Zu den, nun zu de Montagsmaler nach eng Kéier zréck. Et ass eng Grupp vun 9 Artisten, déi hei den Owend hei ausstellt. Dovunner sinn 8 Dammen an een Här. Ech wollt da kuerz déi Nimm vun deene Kënschtlerinnen a Kënschtler ernimmen, déi hei als ausstelle vun de Montagsmaler. Et sinn d'Lily Welter, d'Anne-Marie Schwartz, d'Ria Claassen-Thiry, d'Vally Kirsch, Alix Thein, d'Pereira Loepe Susana, d'Pierrette Kremer, den Armand Landers. Zum Ciné-Club da selwer hunn ech dann den Optrag kritt vum President, datt ech a menger Qualitéit als Sekretär vun dem Club hei de Club soll virstellen an och esou d'Membere vum Club, déi dann hir Fotoen ausstellen. De Ciné-Club ass schonn en ale Stengeforter Club. E besteet zënter 1977, hat bis virun engem Mount säi Clublokal An der aler Schoul zu Stengefort um zweete Stack. Dee Raum war ganz schwéier accessibel an och an engem Zoustand, wou een net wollt onbedéngt Leit invitéieren. An de Ciné-Club huet awer elo d'Chance kritt, fir zënter engem Mount, wéi gesot, an der Villa Kolla e Raum ze kréien, deen da fuschnei ass, propper an wou en da ka seng Aktivitéiten och maachen. Zu den Aussteller nu vum Ciné-Club, Et si 5 Leit, Zwou Dammen, dräi Hären. Ech wëll se da kuerz ernimmen, Myriam Kneip, Lynn Frieden, Fernand Godefroid, Romain Kneip a meng Wéinegkeet. Duerno wëllt ech dann elo d'Wuert viruginn un de Vertrieder vun der Gemeng. Hei gesinn ech wierklech vill schéin Aarbechten, wou och vill Energie an Zäit dragestach ginn ass. Voilà, bon, et seet een ëmmer, Konscht ass e bëssen eng Affaire de goût, mee fir mäi Goût ass awer schonn hei vill derbäi. Als Vertrieder vun der Gemeng kann ech och soen, dass ech ganz frou sinn, dass esou vill Aktivitéiten hei an der Gemeng sinn. Mir hu jo eng jett Sportsveräiner, mee och, ech sinn awer och frou, dass Veräiner wéi Gaardenheem Hoen an den den Objectif 2001 dann och méi kënschtleresch aktiv sinn. Ech wënschen Iech nach vill Freed weiderhin bei Äre kënschtlereschen Aktivitéiten. Merci. Merci, dass Der komm sidd vu Säite vun eisem Schäfferot. Ech sot, den traditionelle Rentréespatt, traditionell, well et schonn eng Rei Joren hier ass, dass mer dat an d'Liewe geruff hunn als Gemeng. An ech wëll dat just vläicht widderhuelen, Dat huet eng Geschicht, déi méi Eeler wëssen dat. An der Zäit hunn, huet d'Gemeng d'Léierpersonal agestallt, si hunn et och bezuelt. Dat ass mëttlerweil alles net méi esou. An Déi éischt Zäit, wéi dat esou war, huet een bemol Leit an der Schoul gesinn, déi een net kannt huet. An mir hunn fonnt, och zesumme mam Comité d'école awer och, dass dat awer keng gutt Léisung wär, wann ee misst zesumme schaffen an et géif ee sech net kennen. An du ass déi gutt Idee awer da komm, fir dee Rentréespatt anzeféieren. De Buergermeeschter huet dem Léierpersonal, de Gemengeservicer an dem Comité d'école Merci gesot fir déi konstruktiv Zesummenaarbecht. Nei dëst Joer war ënner anerem Dat de Pedibus, mir hunn dat agefouert an, bon, mir wëssen och, wann een eppes aféiert, dass net alles vläicht direkt honnertprozenteg fonctionnéiert, dat weess een. Mir hu Klengegkeeten, déi mer wäerte lues a lues elo ausbügelen. Mir mussen och kucken, mir wollten eis do Zäit ginn, Bis eben, ech géif soen, d'Allerhelge Vakanz, dann huet een, weess ee plus ou moins, wouhinner d'Rees féiert. Mir hu Linnen, déi si ganz gutt besat, mir hu Linnen, déi si manner gutt besat, mir hu Linnen, déi bal net fonctionnéieren. Dofir muss ee kucken, ob mer déi oprechterhalen a wéi mer dat maachen. Mee am grousse Ganzen, muss ech soen, ass dat eng ganz gutt Initiativ. Si gëtt och vun de Leit a vun de Kanner virun allem och gutt opgeholl. An ech géif mengen, datt mer do um richtege Wee sinn, fir ze probéieren, dee Chaos, deen awer nach heiansdo virun eise Schoulen eben ass, op de Parkingen an esou, mat den Autoe, fir deen awer lues a lues vläicht an de Grëff ze kréien. Déi Responsabel vun der Maison Relais hunn dunn hir Mataarbechter virgestallt. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, als éischt emol villmools Merci fir déi Invitatioun hei op deen, jo, kann ee scho bal soen, traditionelle Rentréespatt. Ech hat och nogezielt, et ass déi aachten Editioun an effektiv déi zwee Betriber, déi mer elo hei an dësem Haus fannen, ginn ëmmer méi grouss. Mir sinn aktuell zu 49 Membere vum Stengeforter Schoulpersonal. Wann ech Stengefort soen, ass selbstverständlech och ëmmer de Schoulsite Klengbetten abegraff. Mir hunn elo de 16 September 416 Kanner hei empfaangen op deene zwee Schoulsiten a mir waren drop an drun, Dir wësst et, een drëtte Précoce opzemaachen. Déi zwee, déi mer elo hunn, mir hunn zwou Klassen, déi wierklech voll sinn a wou wierklech elo 39 Kanner sinn. A wann ee kuckt, wat elo nach hei gebaut gëtt, wéi vill Leit elo an den nächste Wochen a Méint d'Schlëssele kréie vun hiren neie Logementer, musse mer wierklech do en A drop halen, well mir kënnen net op eng Kéier am Januar nach esou x Kanner bäihuelen. Da si mer um Punkt, datt mer mussen do wierklech en drëtte Grupp opman, eng drëtt De Klass. Christian Kohnen huet der Madame Marie-Paule Greisch, Directrice de Région Mamer, Merci gesot fir déi konstruktiv Zesummenaarbecht. Si geet an Zukunft en anere beruffleche Wee. Mir sinn absolut dofir, well all Kand, wat zu Fouss geet oder och de Schoulbus hëlt, ass en Auto eng Gefor manner bei eise Schoulgebaier. De President vum Schoulcomité huet Erklärunge ginn zum nei agefouerte Pedibus. De Jean-Paul huet sech do engagéiert fir de Schoultransport, dee jo nach wie vor hei an den Dierfer leeft, nach méi attraktiv ze maachen. Och dat bedeit erëm manner Autoen bei de Schoulgebaier, wann d'Kanner endlech an och massiv vum Schoultransport profitéieren. An de Pedibus ass jo esou ausgeriicht, datt, ech mengen mol zu Hoen, du verbessers mech Jean-Paul, datt do de Pedibus op de Busarrêt geet. An dat sinn also e ganzen Pak Autoe manner. Mir weisen Iech e puer kuerz Ausschnëtter aus dem flotte Programm vun de Feierlechkeeten. De Jeff Kauffmann huet duerch den Owend gefouert an de Programm virgestallt. Dir hutt scho gesinn, mir hu scho ganz vill flott Biller gesi vun der Kleinbettener Musek, wat an den leschten 125 Joer geschitt ass. An dowéinst wollt ech Iech elo scho mol e grousse Merci soen, dass Der hei op den offizielle Feierlechkeete vun der Kleinbettener Musek haut derbäi sidd. 125 Joer Musik zu Klengbetten. Dem Här Edmond Müller, dat ass dem Heitchen Edmond Müller säi Grousspapp oder dem Jean säin Urgrousspapp schonn, dee gëtt doran ernimmt als grosser Wohltäter vum Veräin. An genau dat kënne mer all déi Zäit ënnersträichen, well d'Famill Müller eis all déi Joeren an ganz speziell dëst Joer ganz formidabel ënnerstëtzt. Mir sinn hei an hirem schicken Zelt mat allen Infrastrukturen a mer fëllen eis ganz wuel hei. President vum Organisatiounscomité huet aus der Geschicht vun der Harmonie erzielt. Bleift ervirzehiewen, datt den Aloyse Jacoby de Marsch Klengbetten, dee jo vun engem Musiker vun der Harmonie geschriwwe gouf, gestëft huet. Him gëllt dofir e grousse Merci. Boys Emotion Schweecherdall huet dem Gebuertsdagskand e Ständche gesongen. De Jugendorchester vun der Harmonie huet de musikaleschen Deel opgemaach. Wa mir mol eng Kéier en neie grousse Projet lancéieren, also ech denken do un zum Beispill iergendeng Manifestatioun, dat ass jo an deene leschte Joren des Öftere virkomm, da besteet ëmmer eng gewëssen Ongewëssheet, ob dat iwwerhaapt eppes soll ginn. Dass dat esou ass, hänkt warscheinlech vu ville Facteuren of. Een dovun ass sécher d'Geselligkeet ënner de Memberen. Mir verstinn eis gutt ënnereneen, Jonker a manner Jonker, a mat vill Begeeschterung sinn eis Musikanten a Kommismemberen derbei. E groussen Asaz bréngt och eise Chef Rob Köller, dee schonn zënter 2001 hei zu Klengbetten dirigéiert. Hie versteet sech gutt mat der Jugend, och besonnesch mat den Allerjéngsten, wéi der elo gesinn hutt, déi all Freiden am Schülerensemble mat him prouwen. De President huet dem Organisatiounscomité, alle Musiker, de Sponsoren an alle Persounen, déi zum Gelénge vun dësem Owend bäigedroen hunn, Merci gesot. Ouni si wier dësen Owend net méiglech gewiescht. Schéi musikalesch Momenter haut den Owend bei dësem spezielle Concert mat Chouer vun Voice Emotion an och besonnesch fir hir Uropféierung vum Marsch Klengbetten, komponéiert vum Max Lucas. Ech wënschen der Musek, der Klengbettener Musek, eng geséchert Zukunft a weiderhi vill Erfolleg fir d'Feierlechkeeten vun hirem 125. Merci villmools. Virop profitéieren ech dann awer vun der Geleegenheet fir der Klengbettener Musek déi beschte Gléckwënsch am Numm vun der Stengeforter Gemeng vun all menge Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot fir den 125. Anniversaire ze iwwerbréngen. D'Klengbettener Musek, deene fréieren ewéi deenen haitege Memberen e grousse Merci fir hiert Engagement am Sënn vum kulturelle Liewen hei zu Klengbetten an eiser Gemeng. Ech wënschen op jidde Fall der Klengbettener Musek am Numm vun der Stengeforter Gemeng, wéi och a mengem perséinlechen Numm, vill Succès bei de Manifestatiounen am Kader vun hirem Anniversaire an ech wënschen eis alleguer, dass mer nach laang Joren hire Kläng kënnen nolauschteren. Max ass e jonke Museker, dee ganz talentéiert ass, ob elo bei der Trompett ass oder beim Komponéieren. An ech hoffen, dat nächst Stéck wäert iech gefalen. Dem Max säi Stéck, säi Marsch Kleng Betten. Vill Spaass!